kaminando, kaminando, en una demanyana de sol, ya viene Hamie, Dubi se fue. Miren ke ya esta leshos de mi. Ama son dos perros ekselentes. Mashallah. Allah korusun. Dos perros ekselentes. Guadrados de ojo malo ke estean siempre. Son estilos diferentes de perro, ama los dos son muy, muy buenos. Ekselentes. Seguramente dos perros ekselentes. I una gran proteksion a mi i a mi kaza. Mira, Hamie kere djugar kon Dubi, ama el otro es viejo, esta godro. A el no le plaze djugar kon un ninyo. I el otro chiko es djigante, ama es chiko. Pensa ke Dubi se va a djugar kon el. I Dubi se fue, mira. Esta muy leshos. El otro esta repozando en la solombra, ama Dubi se va muy leshos. I despues, kuando tenemos ke tornar a la kaza, esta muy, muy kansado. No puede kaminar. Kamina muncho durante el paseo. I despues, kuando tiene ke tornar a la kaza, esta muy kansado. Ay aire fuerte. Tendremos luvia, kizas por la noche. Esta yegando del sud del estado i estara aki. Kreo ke toda la semana tendremos luvia, desde oy asta la fin de la semanada. Mira, Dubi esta tornando a mi. Viejo godro, dos viejos godros paseando kon un chiko. Yo i el. I vos saludo kon este dia de paz, salud i vida. Mersi muncho a todos.